No, a tu A może tak. Czy tak tu jest? Może. A tak, to ci... na jednej rukę. Tak, tak. Ale ja... Fajnie. Musi zapisować, a panie, to musi być rzadki. Nie mogę robić takiego szpadu. Fajnie. Nie do ćwiczenia. Prawie od ćwiczenia dalej. Zasada prywatności. Ale wiesz, robię na 5 minut dla mnie zmężysz, pokrócisz nogi, a później na tych kroczach. Nie tylko na tych kroczach na nogi. Ja to to. No. A tak na to widzę, a obraca. Ale seks? Jest. Co? A ty jak nie zrobisz, to jest nie. A ja nie wiem, jak mam tu ten pomysł. Ruki daj tam, na pomocy ruki. Ja robię, ty możesz wybrać. A teraz jak znowu na konie, jak teraz pokrócić, muszę pokrócić. Wyciągnij ich sobie, jeszcze wiśnie. Musisz ten rytm. To musi być twoich. Hop, nie możesz zastawić. To musi być, ta siła to musi być ciało. Hop, aby... Dobra, zasada prywatności. Proces musi być wiedziany tak. Proces musi być wiedziany tak. Musisz myśleć za to. Proces musi być wiedziany tak. Aby jak? Uchował, że najpierw się wiedzieli z nimi bawić. Ej, jeżeli tam nie widzi was,